Si Paiberting da mga pangga naghumali na sa kinaban. Nagkunya na. Kinuha na ni ama. Pasakat na siya duman ki San Pedro si Paiberting. Dahil na traffic. Dire-diretso kayo matindi. Si escalator talagang dire-diretso. Pasiring na duman ki San Pedro si Paiberting. Gabos man kita, aragihan tama yan mga pangga. Mabuhay digdi sa mundo. Milagro. An magadan. Sigurado. Yaw na si Paiberting, yaw na siya dumang ki San Pedro. Ngunya, nagkalag-kalag na si Paiberting mga panggata. First time niya ba duman eh? Alangan naman, gabos man, first time yan eh. Ngalas da siya duman sa opisina ni San Pedro. Ang nari sa daan ni Paiberting mga pangga, apwer sa matawuhon duman. Dakulon da ang mga orasan, mga nakadisplay na mga orasan, mga tugang. Nagngala si Paiberting. Hinapot niya na si San Pedro ang curiosity ni Paiberting, gusto niya nang kunya talaga maaraman. Kung tadakulon orasan digdi sa opisinang ini ni San Pedro. Hinapot ni Paiberting si San Pedro, maray na aldaw tabi, San Pedro, yan. Pwede po tabi maaraman kung tadakulon ding orasan digdi sa opisina mo. Kadakulon orasan. Ang sabi ni San Pedro ay Paiberting, iyan tabing mga orasan na nahiling mo sa palibot iyan ang orasan kan gabos na tao sa mundo. Ang gabos na tao sa mundo may kanya-kanyang orasan iyan digdi. Kung ang pitik kan segundo, minutero kan oras kan mga orasan na iyan na maluya ang pitik, buot sabihon ang tawong iyan, bakong hambugon. Bakong hambugon. Bakong makasalanon. Pero kung ang pitik kang minutero kan orasan na iyan, maririsa mo mabilison, buot sabihon kayan Paiberting, ang tawong naka-assign dyan sa orasan na yan, makasalanon. Kay puhan magbakli. Hindi ko niyan, si Paiberting na naman da mga pangga, medyo si curiosity niya, lalong naglangkaw. Gusto niya maaraman sa sarili niyang orasan eh. So mga orasan duman, may mga ngara dito eh. Ini ang orasan ngayon, si Kipay Kulas ngayon eh. Ining sarong orasan niya, ki Padimong J. Baluloy. May mga naka-arasign iyan, may mga ngara na iyan. Si Paiberting, pigahanap niya kung hain duman ang sa iyang orasan. Di napot niya naman si San Pedro. San Pedro, maray na aldaw tabi giraray, may hapot giraray po ako. Hain po sa orasan ko, San Pedro. Tumaram na mga pangga si San Pedro. Paiberting, dahil mo na paghanapon ng orasan mo, tamayo iyan dyan. Hoto ang orasan mo duman sa laog kan opisina ko, ginibo ko ng ventilador, tabaka sa alanog. Hoto na sinaray ko na sa orasan mo, ginibo ko ng personal electric fan, ang kasalan mo, grabe na. Grabe gayud sa orasan. Naka-number 3 gayud ito. Nagsasalay magyo na gayud. Kung baga subog gayud kay itong ventilador ni San Pedro, garo signal number 3 na gayud ito. Salamat kay Pading Noli Chavez sa pagpadara kan istorya. Mabuhay ka. Ayan. Kahit ayaw mo na. Joke lang.